Mo pou koz lor pie brinzel zordi. Ayla pie brinzel, pie brinzel, mo ti finn aste mo bann pie brinzel, lerla mo nek pike, li grandi. Bon, zot rapel, mo ti montre zot kouma prepar later dernie fwa dan mo ex video. Mo ti met bann lagres mouton, tousala dan later la. Ek mo ti plant enn pie brinzel ladan. Get mo montre zot pie brinzel la, ki grander inn vini, ek ki groser brinzel inn gagn ladan, ek osi kouma marye enn brinzel so fler. Ena boukou kamarad gagn problem avek brinzel so fler, parski zot fler grene dan zot pie. E alor, ki arive, zot pa gagn brinzel. Kifer sa? Mo pou explik zot li an detay, kouma nou marye so fler e kifer li grene fler la. Chek sa. Get li la, dan sa bak ble la, avek dan sa bak rouz la, mo ti pe montre zot kouma prepar later, dernie fwa. Ladan, mo met enn pie brinzel, pie brinzel la inn vinn gran, ek osi inn gagn brinzel. Me ladan, li pa ankor gagn brinzel, me get pie la, so growth, li pa otan parey kouma sa la. Parski sa la, mo pa met okenn lagres anba li, ena zis konpos. Alor, so growth, li pa sa gran la. Ler zot pou etidie enn fler brinzel, be tou sa ver la la, sa se le parti femel sa. Sa zonn la la, sa se le parti mal. Zot pou bizin pran sa zonn la, sa polenn la, lerla tous li avek sa parti ver la. Li fini polinate. Si zot pena abey fer sa travay la, swa zot tap li koumsa. Tape de kou, pou sa zonn la, li tom dan sa ver la. Sinon, si li pa'nn tonbe, sa ver la pou sek, fler la pou fini tonbe. Mwa, mo fer li ar mo lame mem. Mo pran sa zonn la, mo esey pas li dan ver la. Zot pou trouve, si zot pa'nn reysi pas li, get bann fler la fini grene. Sa la, li fini reysi et polinate parski brinzel la, li pe koumans sorti, get sa fini vinn gro la. La, sa li pou gagne. Me la, enn inn fini tonbe. Savedir, li pa'nn reysi polinate. Get enn fler la, li tonbe. Fler brinzel. Get ladan pena ver. Parski nou'nn bliye pran sa zonn la, pas dan ver la, ver la fini sek. Alor, fler la tonbe. Get ladan osi, ver la fini grene. Savedir sa fler la pe al sek sa. Me get sa la, ankor ena sa ver la ladan. Trouve la? Savedir kouma zot trouve pou anpes, pou polinate li, nek ena pou frot li ladan. Pran sa zonn la, polenn la, frot li ladan. E kouma gagn enn ti lagren zonn korek. Lerla, fler la fini polinate, zot pou gagn brinzel ladan. Sa si mo'nn gagne. La, mwa, mo'nn servi mo lame mem. Mo'nn pran sa parti zonn la, sa zonn la la, sa, ek mo lame. Lerla, mo'nn frot li lor sa ver la. Ver la, nou apel sa stigma, dakor? Sa, nou apel sa le stamen. Le jaune, c'est le male part of the flower. Savedir, dan enn fler, ena so mal, sa se so femel. Pli ot la, li se femel. Zot pran mal, met dan femel. Ler zot fini fer sa, li pou vinn koumsa, koumadir enn bud. Ala, mo montre zot. Li pou vinn koumadir enn bud koumsa. Savedir zot reysi hand pollinate li. Parey, mo montre zot enn lot bud ankor. Get la. Savedir fini vinn flower la, fini vinn koumsa. Aster, li pou vinn brinzel. Mo pou montre zot kouma li vinn brinzel biento la. Get aster la, brinzel la sorti. Parey kouma isi osi, get la, aster li pe sorti. Trouve la. Me get sa fler la. Sa fler la, so stigma inn fini sorti. Pena li. Savedir sa fler la pou al grene li. Sa se enn lot teknik, ler mo hand pollinate, mo met mo lame la, lerla mo tap li koumsa la. Ler mo tape la, get dan mo lame la. Trouve la? Get la. Enn blan, blan. Get sa polenn la inn tonbe. Lerla mo pran sa ver la, mo pas li dan mo lame, mo fer polenn la vinn ladan. Konpran teknik la la? Lerla zot pou gagn zot brinzel. Ala. La kouma zot fini met li la, li pou bizin gagn brinzel li. Get mo bann brinzel. Ala, mo brinzel, li fini sorti, tou korek, tou bien korek. O final, get mo brinzel ki groser inn fini vini. E get la osi, enn lot brinzel ankor. Pou li la. Kouma zot trouve, li pa difisil pou zot hand pollinate enn fler brinzel. Sa, mo'nn fini explik zot, zonn la, se so mal, ladan ki polenn reste. Sa, se so femel, nou dir sa stigma. Dakor? Ladan, li, ki arive, so le parti femel di plant. Zot bizin pran sa mal la, sa polenn la, met li lao. Lerla, zot fini hand pollinate. Normalman, alepok, se bann abey ki ti pe fer sa travay la. Azordi, nepli ena abey, to pou bizin fer par tomem. Kifer to fler grene, se parski mo pou explik twa, swa to pa'nn aroz to pie bien, deziem, se to pa'nn fer pollination. Pena ase pollination dan to pie. Alor, to pou bizin nouri abey pou vinn fer sa kot twa. Sinon, to bizin fer li ar lame. Zenes, li pa difisil pou fer brinzel, to pou bizin kapav gard to brinzel bien. Li parey kouma mo papa Vid, li osi pe aprann plante boner mem. Twa osi koumans fer lekonomi e montre to bann zanfan plantasion kot twa, li pou enn plis kot demin, apre demin, to pou gagn enn ti bann ti manev pou vinn aroze. E bann la osi, zot pou transform, zot lavi pou transforme dan enn lavi ver. Nou pou bizin kapav prodwir bann fitir zenes ki ver. Espere to'nn konpran mo ti mesaz. Keep like nou, keep follow nou. Mo trouv zot dan lot video. Mwa se Petit Danish de Grand Gaube. Bye bye, Vid.